Kalau paham awak, dia pulang nyo santai kawannyo. Berarti ya, lain nak tadi. Duo kali bak maluluang dilakukan oleh tu, dia lah kan SD tu anak. Dia kalua dah. Biaso ndak pernah nyo lupak, dia capuan lah, ka tingga kawan ndak pernah luluang dia. Nah, yo dari ketek yo, induak pincin tu mangasuah lah. Emang dari aluih lupak dia. Dia masih yo induak pincin dia dulu yo. Iyo. Yo dari ketek kalau mancik dia kasuah induak pincin. Cuma janji awak ka kulam tu. Iyo. Sabik-sabik kan, waldi, ciliang, ciliang, ciliang kan, nak tangkok, nak ciliang dah. Kadang iko, baja jinduak dia. Sakalinyo baok anjiang tu, termasuk umur 7 bulan kalau sampai langsung buat anjiang tu. Pasar kan.